Yesu Hkristu a majaw sha n rai yang gaw, padang de sa wa na lam n nga ai. Shawng ningnan, grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. KBC hpring hpram mungga hta e shanglawm lu nna, ahkaw ahkang mung jai lang ai Yehowa Karai Kasang hte kawmti ni yawng hpe mung nachying wa kabu chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Ya dai ni anhte Karai Kasang a tsun htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, 1 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika daw ba 15, kaji 56 hte 58 lapran kaw rawng ai mungga kaw mahta ren htawm e, mungga ga baw hpe gaw awng padang hkrun lam daw langai ngu hku na ga baw hpe dai hku la da hku re. Ndai ga baw kata hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Si hkrung si htan a balen yubak rai nga ai. Yubak a n-gun atsam gaw dai jep ai tara rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a majaw e, anhte hpe padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw a nga u ga law. Dai re ai majaw, ngai tsaw ngai ra ai hpunau ni, nanhte gun hpai ai amu gaw dai Madu hta e kaman di la n rai nga ai, dum chye nga let, ngang ngang kang kang, dakring dalang nga nga nna, dai Madu a bungli hta tutnawng e tsam mari shakut sharang nga nga mu law. Ya ndai mungga kaw mahta nna, myit sha anhte tsun lai wa sai hte maren, ga baw hpe awng padang hkrun lam ngu na dai hku la dan da hku re. Rai ngut, ndai awng padang hkrun lam ngu hpe anhte dam lada jawm myit lu na matu, awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi, byin chye lam ni, ndai ni hpe anhte sung sung li li jawm dinglik yu ga ngu na, ga saw mayu re. Rai ngut, ndai awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi gaw, pyaw ai lam ni nga na, myit ru myit tsang re lam ni nga na, hkrit hpa kajawng hpa lam ni nga na, kabu hpa lam ni hte yawn hkyen hpa lam ni grai law hkra, anhte lai di ra ai, ngu ai hpe jawm myit lu na matu re. Ya ndai hpe anhte awng padang hkrun lam ngu ai ga baw a kata hta e, anhte ga baw kaji law law hpe jawm lang nna, anhte wenyi myit n-gun jawm la ga ngu na dai hku tsun yu ai. Ya dai ni dai hpawt gaw, hpa majaw awng padang lawan n lu hkraw ai, hpa majaw awng padang hkrun lam de anhte n du hkraw rai ta, ngu ai hpe madung dat nna anhte jawm myit mayu hku re. Rai ngut, awng padang hkrun lam de sa nna chyinghka lam gaw hpa baw rai nga a ta, ngu ai hpe shawng nnan myit chyum yu ai. Hpa majaw awng padang hkrun lam n lu hkraw ai, n du hkraw ai rai ta, ngu ai shaloi, Hosea myihtoi laika hpe daw kaba 4 kaji 6 hta wa yu ai shaloi gaw, ndai mungga hpe yu ai shaloi, Israela amyu masha ni hpe shatsam ai, maga mi hku na gaw, shadum ai, jahprang ai mungga langai hpe mu lu. Israela amyu masha ni lani hte lani hkrat sum mat wa, hpa majaw hkrat sum mat wa ai, hpa majaw ndai zawn re awng padang hkrun lam hte lani hte lani grau grau na tsan wa ai rai ta, hpa majaw dai de du na matu yak hkak ai rai ta, ngu ai hpe, Hosea a n-gup hta Yehowa Karai Kasang gaw shadut ai lam hpe mu lu ai. Rai shaloi gaw, ndai zawn re Israela amyu masha ni awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi, awng padang pandung de n du hkraw ai a madung gaw, matsa mawa masu ai ga, masha sat ai hte lagu lagut lam, num shaw la shaw ai amu hkrai tup rai mat ai. Maga mi hta gaw, shada da hpya lu hpya sha, masha sat ai yubak gaw, matut manoi rai taw nga ai, ngu ai lam. Dai majaw mungdan gaw yawn hkyen nga ai, dai hta shanu nga ai ni mahkra mung gawng kya nga ai. Grau sawng ai gaw, nammuk tara e nga ai nga ni pyi naw gaw, htum mat na masa rai nga ai, ngu na tsun tawn da hpe mu lu hku re. Hpa majaw dai zawn re gawng kya mat ai rai ta? Yehowa tsun ai gaw, nye a amyu masha ni, chye chyang ai myit n rawng mat nga law, chye chyang ai lam hpe n sharin la hkraw ai hta sha n-ga, chye chyang ai lam hpe gang kau nga ma ai. Karai Kasang hpe malap kau ai ni tai nga ma ai. Dai a majaw hkinjawng n lu tai ai hta sha n-ga, Karai Kasang shi nan mung dai zawn re kashu kasha ni hpe malap kau na, ngu nna tsun ai re lam hpe ndai kaw e san sha mu lu ai. Dai majaw, awng padang lam de sa na chyinghka lam gaw, gara kaw na kaning re shara kaw sa hpaw la ai baw rai ta? 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 5, 15 hta e kasa Pawlu san ai mung dai rai nga, awng padang, padang ninghkaw gaw kanang nga nga a ta? Ngu na tsun ai. Shi san ai ga rai nga ai. Shaloi gaw, shi mu mada gaw hpa baw ta? Yesu Hkristu a majaw sha n rai yang gaw, padang de sa wa na lam n nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw padang jaw ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, si hkrung si htan lam ngu ai yubak hpe dang ai chyinghka lam mung kaga laksan gaw n nga na re. Yesu re ai, awng padang lam de sa ai lam gaw, dai chyinghka de hkrang ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu re, ngu na, myi anhte lahta de jawm hti wa ai chyum mungga hta gaw, dai hku sharin da hpe mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, ngai tsaw ngai ra ai hpunau ni e, nanhte gun hpai ai amu shagu gaw kaman lila n re lu yaw, ahkyak ai gaw ngang ngang kang kang, dat ging dat lang shakut ra na re. Ndai gaw e tsap mu, de a matu tsang marit shakut sharang nga mu, ngu na n-gun jaw dan da hpe mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte awng padang hkrut lam hkawm ai shaloi gaw, tinang chye hku, tinang myit ai hku, tinang sawn ai hku, yak wa ai, hkrum wa ai mabyin masa hta hkan nna, lam amyu shagu dawdan ga ai. Rai ting, kaja wa nan awng padang hkrun lam de jahpaw ya hte, dai lam de sa na chyinghka lam gaw, Madu Yesu Hkristu re ai, ngu ai hpe myit n-gun la let, awng padang hkrun lam hte n-gun da ting let, kaja wa da ging da lang shakut nna, sa wa ga, ngu na ga sawt ai hpung htim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.